Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbak nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 6, versikulo 6, aginggat 8. Rumbeng nga adalan dagiti nasadot at tao ti panagbiag dagiti kuton. Awan pangulo da, wano opisyal amang ituray kadakwada, nga magurnong da iti taraon iti kalgaw, tapno adakanenda iti tiyempo ti tudtudo. Papagayam, intay denggan di may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Lima basak ijay talon ni Primaw. Hangam anyangay dayjay. Dakdakkel ti root ngam pagay. Imbagam kumakan kwa na atap no mapanagaikan. Kaslawan matao ijay balayda. Hamangan no adda na pananda. Papananda kumangay katagar arbes. Amangan no dadamanan ijay balayda ang agililad. Ay, ti katlaing da nga agilad. Isong agpada da ang nagdadakkel ti tiyanda. Lumabasak to ijay balayda inton malam. Inak ngamin kitaan tay buryas da Adela. Mabalin kanon nga isina. Ay, wait. Day tatimbaga ni Berto nga asawa na, hindi nagkita kami ijay talon. Gumatang ka ka di iti buryas at taraknam? Wen nga rod, imbagla pa kanon iti binugbog, taan ang inamot ti fades. Mabibiit kanumat a dumakkel ti baboy. Nunayunam iti fades ti kananda. Ay una yan, kuragan nyo ka di ti rabii apan naturog yaw. Maturog kayo manan. Ninanang mayatin gim di tagtagainap ko. Disturbo kayo. Kangingiwat kayo. Tagtagainap? Tanga tiyal daw ang tagtagainap ka? No napanyo kumaginaikan tay talon nyo o dinasaysayaat. Tadakdakkel ka noon dagiti ruot na ngam ti pagay na. Ito no sumardang ti arbis at mapanagay. Kasanaw no saan nga agsardang? Saan yun agaikan ti pagay yaw? Ado pa'y ngal daw panagay na nang. Intong nagsakitak, di adadan, nandiyak nakatrabaho. Ay katag kaputi ka, senyor. Ta saan kamot apinsyonadaw? Manalon kamot. Naglamin nga road. Intong na ita, gaik dita. Unay kat ti panagniw-ngiwat ni nanangan. Kasla agsasaruno agruod. Uli nga road. Mayat pa'y ti tuturugan kim. Nang riing dakit din. Nagmayat ti maturog no kastoy nga agar arbes. Ala, tuloy takit di ti maturog bakit. Una, angam, awan gayam ti mailuto amakan ninton madamdama. Nga pa nga eh. Sa pa'y sigurado mabisinak no makariingak. Ikaw umutang pala ti bagas. Pagutangak nga eh. Amangan no sumad na umanan ni nanang no ijay balayda ti papanak. Padasang ti mapanita karo ba? Ni Pariberto. Sigurado nga adan niya Adela nga asawa na. Mabainak kumaa. Ang papuskula kun ti rupak Awan ngamin mailuto ta. Katangag karudan tay doa buryas mo. Imbagla apakpakanak, Adela. Wan ana na. Imbag ta adapay na bati. Ginatang da ngamin ng tidaduma idi kalman. Napartak alakwan ngamin ti buryas. Ado ngamin ti mayat nga agtarakan iti baboy. Imbagla nga daur-urayan nga ilako inton makadakkel. Mare Adela! Umaya man! Day, nimot mila day jay. Pinanawak la itay di balay damat maturog. Mare! Matmaturog iti kastoy nga oras, nana. Wen. Mare! Ada kayo ka day! Ay, Umayak man! awan, dumanon kalakta, mare. Ay, aglingedak man ditoy. Tapno manggag kung noan niya ti ibagana. Ay, Mare! Umutang ako may ti bagasyo. Awan ngamin ilutok ita. Awan gayam ka ninyo. Nga mayat ti tuturogan nyo itay. Anya ti klase yung agasawa. Adda kayo matgayam ditoy, nanang. Makarik na kayo matgayam iti bisain. Oray nakailad kayo akanayawn. Anda ka din na utang maabakas. Mamisin akong. Adamot ijay ni nanang.
Imbaga na kitin. Amabisin kanugayam ti kanayon ang nakailad. Bayam, asumanaw. Inkakit iluto na itang tanay, mabisinak. Ada in remedyo abagas. Inkamot mangi remedyo iti masida. Pagrimedyo nga nga ta. Ay, inakman umutang iti sardinas. Ay, di nakapautangan. Taatidog ti listaan ta ijay. Anyang arod nga iti sidaan. Ay, kugayam. Inak kita yun, da dinengdeng dananang. Ay, sumanaudan tumanen. Noing kadumawat iti dinengdeng da. Bayam nita, sumanaw. Mabsuglakit iti buksik ko. Wala? Nanang mumay. At dayo pa'y ti panaggagapas. Ngam ginapasan ti marabutit ti pagay da primo. Tanakasamsamak matngaminan. Anyan to nga iti kanan dagiti sa daw. Dito'y danto manen balay nga umay kumamang. Ibagam tuman numapan kay jay balay da. Awan magapas da. No di da pa'y lamapan gaikan ti imbati ti marabutit. Bareng lumapanda ah. Ang mga no ibagada manen anapudo. Tasaan mo't nga rod nga agtudtudaw. Hey, awan lat kagunggunaan ang addainted adaga at talunan na. Sadot damat. Di dala tultuladan di karoba da. Awan talon da ngam nagagat da. Iso asaan da maaw-awanan. Uray agtarakan da ko iti babaw akas iti karuba da. Sikanti mang pakan kadag iti baboy, tinak makitangdan nga agraep. Mangisangpet kanto kadagiti ngalog kan busbusi abugbogan. Basit nga min jay feeds nga ilalaok iti kanenda. Wen, naisagana kon jay sako apang ikak iti ngalog kan busbusi. Kunaklakit din an malipatam. Di kagdanag bakit? Jakmet kayat nga awan mabugbog akanan ti baboy. Sapay nagrarawat dagiti baboy ta, dadakkel da ngaminan. Ewan, danda ni malako dagiti dadduma. Imbaglakit din, tauray awan dagata. San tayo unay amarigatan? Tanagaget ta makitangdan kan agtaraken iti dingwen. No malakok dagiti baboy tayo, mabalinta ti gumatang iti materyales. Tain-inot apadakkelan ta to'y balay. Nakakali siguro iti balitok ti kaaruba tayo. Pagkunamat, nalakaayat ti agkali ti balitok. Awan mat dagada. Makitangtang dandalaeng. Angam, gimatang damanen iti materyales sa pagbalay. Naglako da kano iti baboy. Kasta ka de. Angam, pirmi mat arigat da. Kanayon ko ang makita ang nakabaklan ni Pari Berto iti sinako arubot abugbugan da. Kanayon da pa'y kidingag kayo iti pagsungrod da iti binugbog ah. Naganos dalakit din. Ang agat baboy damot akanayon. Inaldaw nga isot as-asikasunda. Awan sapay inanadan. Ay, no siyak, bumaketak adagos no awan apulos inanak. Ay, jaklakit di maanusan tikas di aklasit trabaho. Ora siya ka. Ulay dakat inaldaw ang nakabaklay ti sinako ang mabugbugan. Already tana. Ay, apa yan? Awan mo't magapas. Ta, inibus mo't ti marabutit ti pagay. Imbagak ideng agaikan nyaw, tapno saan nga ibusan ti marabutay. Ngam di kayo mo't naggunay. Manya nga ita, di inunaan na kayon ti marabutay. Sinalpag kid Anya pa nga ti magapas minukastaw eh. So nga ibagbagak ti aramiden yo, tapno adda magapas yo. Ngam kinay kaya tsumot ti agilad, kan maturog. Sayang pa ti gastos ko ang nagparaep. Tinaigatang iti abono kan pestisidyo. Kasapulan mo't ngamen nga asikasuam ti raup mo. Gaikam no adun ti ruot na, wano isprayam iti pagpatay ti ruot. Nagdawal matan na kita marabutay. Inibus na matan ti pagay may. Kitam! Amin akapagayan iti aglawlaw ti raupyo kat nalines, awan ruot na. Nasamot nga men ti kapagayam, iso nga iso tinapanan dagiti marabutay. Kasla nagpiestahan da ti karaapak, kasta ka rin na. Ay katanya pa'y ngay,
Iso ti makita daan na sa mag, iso nga iso tinagsasabatan da. Kasanuitan lakay. Agibilbilag dagiti ka aruba iti Eric. Idinto tawan mo't ibilag ta nga Eric. Wan nga ron. Awan pa'y maidulin ta nga Eric nga ipabayo pa rin ton matutudo. Saan lang matkit di ada tayo ti awan Eric na Pati damari Adela aka aruba tayo. Damat nakita kay bilag da nga Eric dita nalawa aparaangan dita bangir. Ginatang da nga talaga dyan. Nalabit. Awan mo taltalunan da. Mas da awak man karagi dyan. Nangalaan lang iti pinagbalay da. Mamati ak anakakali da iti balitok lakay. Day, kitaan nyo amin nga arubayan, tibabbalay. At da bilag da nga Eric. Apay nga awan mo't bilag yung nga Eric. Naipabayo min tay basit na nagapas minanang. Awanan ni Rick me. Kasanaw no maibusti pabayo yaw. Mangan kayon to kadi iti bingkol. Bingkot, mabalin ayamot. Ay babalin iti sadot a tao. Kasaan mo't amabannog nga agtrabaho. Ninanang mo't, tila masasauda. Kitaan nyo man dagiti karo bayo. Awan dagada, ngam adda bilag da nga Eric, tanapanda na kitang dan. Eric, ti intang danda kadakwada. Kababay mo't inak makitang tangdan kat adamot makuna atalon ko. Adda nga agpaiso talon nyo, ngam gapo iti kinasadot nyo, awan na apit nyo. Ay na agsermon kayo manan. Kitaan nyo, ti babbalay, ti karo bayo. Di makkel, idinto tada kayo, inanay samot amin nga adigen. Di yo pa'y masukatan. Lakay, di mo ka di madlaw, anasukatan nga agpaiso ti babbalay ti kaaruba. Angam saan pa'y kadata? Wali nga raw. Pati na gidi awan talon na napasukatan na ti babalay da. Awan pa'y Eric tayon, na ipabayo aminan. Ay, nukasta kayo latta. Akanayon kayo ang nakailad no adda basit nga arbes. Ay, awan tilulong awan yaw. Da kayo mo't gayam di taratang. Papanan nyo ka day. Ay nakitaan jay aggat-gatang iti baboy. Taila ko kanon ni nanang yaw ti tarakan na baboy. Dakkel ka din ti baboy yung, tatang? Nabiit pa dyan pa ng gatang yo Mamin anumat lang ngay dumakkel ti baboy. Adda manan kwarta na. Da kayo ngay. Adda kadimat mabalin yaw nga ilakaw. Umay ka no dito iti aggat-gatang iti baboy. Padaanam, tailakok mo't dagiti dadduma baboy tayo. Nasayat met, no adan aggatang. Tani, dandan ni manen aganak ti takong mo. Wan nga rod lakay. Adamat laangan nayon tay urnong ko. Gumatang tayon to ti uray tricycle a service tayo. Si kalata, bakit? May mayat pa, no aggatang ta itinatnateng. Taipan mo iti tsindaan. Tapno ada serbi ti tricycle agatangin tanto. Anday tamot ati plano ka talaga. Pagsayatan tinagagat nga agtaraken at daur-urayan. Mayat matlaang agtaraken. Ngam ti saksaklutan laang ti dakulap. Ay, awan sumangpet agrasya no kasta. Nagpuskulan na takwartayo na nang. Naglakwak da ito'y iti dua a baboy ko. Dakkalagayan ti makwarta ti agtarakan iti baboy. Dakdakkel pa'y tinaglakwan di karo bayo Upat a baboy ti inlako da. Kasta ka day. Tsakim pagaro pakastagayam kang ina ti baboy. Dakkel ti paglakwan iti baboy. Nga masapul ti anos nga agpakan kan aglinis iti kubo da. Ada ka di pa'y buryas da pariberto na nang. Adan saan pa'y amabalin nga isina. Angam day, nangina ti buryas. Nangina kunayo. Wan, masapol nga da pagpuunam. Iurno ngam tapno da igatang mo iti buryas. Mila ba kayo? Bumangon ka dita, ta mapantaman mo't agdiskitar iti igatang ta iti buryas. Ay, agtaraken tamot iti buryas. Una,
Imbag lang nga damat ilako intong dumakal. Nagdakkal tinaglakon da na ng iti baboy at inarakan da. Kumatang tay ti buryas. Tani, adda ka no dandanin maisina a buryas da pari bertaw. Ha? Wan, nakitak ti buryas da. Nagado ti anak jay dua at akong da. Numalako da dagi jay ti tunggal 5,000 ti maysa. Manon nga iti kwartada. Ay, isugayam anapadakkel da ti balay da. Kan napagadal da dagiti anak da. Tuladen taman mo't ida bakit? Awan dagada. Ngam saan da ngagrigat ta naggagat da. Angam, pangalaan ta nga iti paggatang ta iti buryas, lakay. Nangina kanuma. Agmula ta. Inton makalako ta. Isumot ti igatang ta iti buryas. Saan tan tumot na naman umut-utang iti bagas? Sige. Asikaswan tanto matiraap ta. Tapno ado ti maapit ta, lakay. Ay, datayo laang ti saan nagprogreso. Nabuslon ti taraon, ti tao, nagagat ken naimpen. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.